Kasetini hau mwenye sanu wantru kwa madezi yo hunu bo Fauzani, mbaba haho, fundi Ali, alo Marseille. Ekusu msaluo mpvi wa. Abo bo Fauzani, ngasi hunu ngarifanyao mashughuli ya mama haho Zalhata. Yabo ngolo djala, haire kangu wa bende, sari mbiza daina Muhammad Darwesh. Maudu mfomotsi, mkuja mrenge wa hezao. Abo watata hahe wontsi pia, ni mabane hahe wontsi pia, ngasi hunu dahoni. Ungabo ngari ya nubishiriyo ni hairi na baraka na mnono, mapato, dawema, kusuminyora njema na mama haho, na mama Kurusi, na mama Abu, na Sami, Abu, kushiriya ni bahati njema. Yontsi pia dahoni, katono hadisi kwa shoni. Aho izo ndizo habari. Mdjini Mvuni, hususwa nde famille Mohamed Miraji. Basi ngarimdjuliza mdru mwana Zalhata hawaswili pvanu. Ohudja pvanu hahe. Mwenyezi Mungu izo, Mwenyezi Mungu yandzao rahana. Izo ndo zilo kayiro hatiti. Sha si mwanadamu shi sikili zindji. Sha Mwenyezi Mungu ufanya izo yandzao. Mwenyezi Mungu hadja hamruzukiya, hamruzukiya mdrume na Mohamed Darwesh. Mna mwana wa Darwesh hali yapvo haho dahoni masiwani. Apvo nge hadja hatsahe mwana hatru ya mlole. Pvatsu rikubali, rihimidiya Mwenyezi Mungu. Haribaki hata leo yinu. Pvadja pvashura she ifungo shahahe. Ngudjo ya mlendo wendeza uko mdjini Nisi. Apvo nge omuhimu wahatru, si wananya, na wadzadze hahe, na mwanashe wahe, ndo hudja ritabaruku rifurahi, rihimidie Mwenyezi Mungu, neema ya Mwenyezi Mungu yarendeyani. Riombe dua Mwenyezi Mungu yadje yariwaswilishe naye, omdjini Mvuni, ridje rame rirende. Leo ndo hudja ritabaruku. Ridjuwe ukaya mwana hesa hahundru mdrume wa halali, umbaliyo, yende zahe Nisi. Udjo djala habari, ridunge naye, ridje, rame rirende heza karama za Mungu. Mwenyezi Mungu adjaaliye wadzadze hatru tsawa ngo hai. Mwenyezi Mungu udjo djaaliya, ripvake kamatilifu ndzima, sima mdru wa. Nano walo iwe kamwe wabezi. Ridje riwadjimiliye wontsi, wanaume wanashe, inshallah. Mdzadze hatru, Masaidi Fengema, mdzadze hatru Makuriazo, Mamuridi, Mazidini, Sungatsi Mono, Bamsha Mkiri Harona, mwananyasi Manuru, hawo tsi pia ngomba, hakudja wahimidie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yarereyayo. Uwo muhimu ndo mdjulizani, yapvo leo ndo ramisa ye mashuhuli, ndo rihulumu na invitation, ridje ripare wananya Muhamadi, wadjo udjuwa ni Mwenyezi Mungu, wadjo uka Muhamadi, hesa halola. Udjo lola tsena kamwe wabezi, izo ni habari, tsina shumelele ya tsena. Yapvo ni mwana makudjo renga fuvu pvanu mambo, hau maturiya, yo ni mbapvi nashinda na hamba. Oye, maturusi, tsi udjila huzaleli wo wawaswili, tsika tsidiwaza nsamihi, basi taruma kana tsidiwaza wo maturusi, pvanu ngamuhesheleyo, mapapadjo, mahababi, makalafu miswalihi, haruwa, tsina ushinda ni mweze ni Pvali kanini, ma Muhamadi Baraka, utsina shonga. Utsina shonga na baba Muhamadi Baraka, utsina shonga. Haukaya, fundi Darwesh hali eka kurongoa, wewe urengeze madzina amba Mohamed Darwesh. Eh? Ahungu, izo ni za. Nele dahola masiwani kamili. Wadjo ukana mwadjibirile Muhamadi Baraka. Wakati na wezi, ntswale. Awa, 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 tete na. Mamuri ile djoro, watsoi mamuri, wakati shei. Ole, ole mzate jirani. Ai. Ama kolana. Ole majirani, ole, na mazali mutsi pia, mamwene, mahababi mutsi pia, na sasa tuko, ushani na mazali hata, netiki kuba, yo kono zali hata. Shukura na hinda. Eshiyo, shukura na hinda. Wale, Tsirambiya hata ndrongo. Baba Papa Joro, Masaidi. Masaidi, tsirambiya ntsi basi. Yewa, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Ho utukufu wa ho usiku wa leo, ne baraka yaridjiliya, ne matrangazo mema Mungu yarinika, ridjo wadi nayo. Ho handza Rabbal Alamina, mwana Zalihata ndja baraka, ngedjo utumwa heri, ngaridjo udjilana uzadeni, hokaya, tsika handza nimwambiye mkaya, oyi mwana mwendza baraka, hoka oyi mwana yapvo harumwa munasaba ya kimya tronje, kadjadjo ndja shonga. Ela udjawo. Ela baraka. Hoka oyi Zalihata, oyi Zalihata wa Saada hali wa Rasulu. Emdru hukana baraka. Oyi mwana mwana mshe wa Saida mwinyi baraka. Oyi mwana yapvuha dahoni Zalihata kadjadjo ndja shonga. Zalihata hapvaharwa, ni mbaba hahe, mbaya Bilali baraka. Hoka mbaya Bilali, oya hadja. Mbaya Bilali. Yapvo mbaya Bilali. Uwo andza Zalihata halele, hoka hazaya. Hadja halo mwana baraka. Mwana wali wa Hamada baraka kule. Halele. Hoka kahambi mwana mwendza baraka. Kahambi mwana wa mwendjeza. Sha kahambi ye kahambi baraka ndjema. Hoka ngamdjuwa hoka yo usiku wa leo. Mbaba Papa Jotso inge pvanu. Ukawaondo wa baba, baraka. Naye mdjo timizi zo yanisa. Uka mdjo ka mbaba mwinyi atronje. Emdru hukana baraka. Enu mdjo imame mwandzo alitsindze. Mdjo tsindzwa. Nasi rihimi ridje ritsindze ngaridjo utsindza, nizo ze mbe ze sisa ngaridjo uhama. Okali mdzi wa lendza baraka, oko dahoni hunu, eni ya hadja yehula, yehunwa, yeulendza mundro yesa mralendzawo, baya kuno Muhamadi baraka, tuliliya ba Muhamadi kadja wa mihononi, kadja wa harumwa mkono, eda wala mfumani kamili, Heri karibu sharibani. Kabe ahimi ngudjo wana na ena liwali na limwa madi baraka. Na mbaba hawo madi himidi. Wontsi piya wadjo udja ndrongo handza hamu. Baba ni Muhammad, baba Pato. Ya Bilali hazaya halele. Mbadilali, Mungu djo lelo wane kamngu apvendze. Ro wana umero wanashe, kana ulasa wana mbadilali. Ngoro wana Sofia mrumshe hangu. Mi ma voyage, ha? Ngami dawe. Ngoro he ni ntsabu sao. Ma voyage kula. Mama. Basi pvanu mdjangu ni kamili. Lelo lelo handise mashuhuli. Manu mwendza baraka umiziwa lelo djumwa. Maulu mfomontsi. Lori djoka injila wangu wadje pvanu ridje ribainishe. Uka mwendza baraka, hakumbaraka. Ngasi pvanu mdjangu ni kamili. Yo makoko haya tsa wanu wanu piya, wanu ye makoko. Sha wazaze ndasi. Sha randzi mamulidi ya na maturi ya na masaidi, na mazidi ni baraka, wande makoko haye. Sha lelo si ndo wazaze. Maswafeni mwendza baraka tsuwo, ritsanganisha pvanu sontsi piya, arika udja rinileze ndjema. Aranda ndo, ngaridjo hisano. Mungu djo djaaliya, ze twala pvaro wanu, katsina amba twala wahali wa mwinyoka, ye isimwe yaye marengwe, pvaro. Ye monge yapvo ifo rivumbuwe. Sasi ngasi pvanu sontsi piya, ngaridjo ubala Zalihata, ye magoma, na handru djano djuwa, ari wasulu harumwa le tengwe la mvuni. Iho ni walionezo hamba, iho ni walioka uneze wanuwe, iho ni walioka uneze ukaya. Haina ndrongo zitso hanu pvanu hazo. Haina riziki itso hane ya ungiwa. Mwanadamu kashindri ufanya ndrongo pvatsina Mwenyezi Mungu. Mwanadamu kashindri uwana yarenge tunda yatsumbiwa. Haina mndru mtsi ngodjo lilia yawe yaumbiwa. Sontsi si ziumbe za Mwenyezi Mungu, ngasi pvo Mungu dju ngarilindao Mungu, haina mwana azalwa mvuni, na mwana azalwa usilamuni ngudjo djando, ohandza Mungu. Wasalimu. Mwaheri ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wadjaanlie rikena mwata, yende yafanye za sanga zidje ka Mwenyezi Mungu apvendze rikena moni zihimidie. Rike apvo sontsi pia ka Mungu apvendze. Basi. Halafu. Niko kwana Elizabeth msalimia ni nyontsi pia ni mraya wa. Salama. Aywa. Ema Saidi. Ewa, mrongo mimi. Wangu ni baraka. Nasi wa mrongo haka mchanga ni baraka. Kwa mwangu pia bila, muna mwangu si baraka. Ema naona nane baraka nkuu. Nedja ine jamali. Kadjaya msana djaya mihononi. Haya hangu djano djuwa. Mwoje mna mwana mwinya tondje baraka. Wamsha rasulu. Nani wa rasulu. Na baba rasulu. Yaka hana zale, yele yengaru matusi baraka, nengaru Muhammadi baraka, Muhammadi baraka. Uwe jama mfa. Na mwana Fatima ijabu, tulile ruha hawe mwana haya mihononi kadjaya masalani. Tulile ruha hawe mwana Fatima ijabu. Bango djola unanane mabani hayo 12. Toka ntulilo mnyangu ni udjori wone sadja kabale baraka. Wewe mna mwana kwa msangani baraka. Wewe mwana kimi basi ni baraka. Tukajani me mwana beraka. Waturu. Sasa hapa turu baraka. Ema Saidi kukurambia tanga. Mwendza baraka salama. Ema karani. Ema.